Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 25 khou riulou e. Meic kaguayna khang asei hei ni aniu khang chulou thaylou, wei tu thei gang nuh punimei, aniu rui chakhwang champouh swna bammei, khatni reyliangmei swna aniu Zeliangrong Inpui community khou rui Indian Air Force khou commission sw reyliangmei swna ni swloumei khat the. Kumna mi tuang Air Force tuang lam hei meic guayna mbuna thay nuh khang, khatni katuang personal journey tei aniu thay nchamlou khwan e ta thei aniu tuang younger generation nunc khang ni gangmei laa taw pung e twmei lwm gaymei kazauhna, aniu rui chakhwang swmei Wing Commander Kaphungay Panmei, taw taw Defence Spokesperson and Public Relation Officer swna North East khou Indian Air Force tuang swna tat keyna bammei ta meic kaguayna khang present swloumei tuang e. Kumna sir ta ni mpeyna kha thuanc ku e, tin kanmei tuang ganv khou aniu tuang humble sw kanmei show khou guanglouna, katina sini raclou e tu thei gangmei laa taw puni the twmei lwm gaymei kazauhna, kawloumei khou sir rui guangloumei khang ta thuanc ku the. Kumna mi tuang Air Force kaniw lam hei aniu khang swna ha complicate sw the, kum zaeng ruina ai sa tang thuy mam zaeng ruina sir tuang personal bam nuh e, professional bam nuh e, education bam nuh e, background kasa tei na kumna aniu tuang audience khang salou po. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kamei ruina aniu ta kasiamhlou mak khwan ni tu thei, aniu ta nzianna kasiamhlou mak khwan ni tu thei, heikumhmei tuang kaganv ni lou taw mak nga bam khwan ni nuh e. Kumna sw ki kamei gaymei paan khou ruina, kamei kakhou lwmlouna, kamei rui nzianloumei tuang paan khou ruina sei aniu heikumhmei tuang ganv ni lou tawna bammei tuang the. Kumna kaneimei khou apui kanei apu ta ni daihna thuanc ku e. Apui kanei apu ruina makuat chuyna makuatloumei, Ravguangc tuang latkaeng khou ruina pou patlana chamcheiloumei, heikumhmei tuang paan khou ruina sei ai biu mak khwan sini, meic rammei khang biu mak khwan sini, ai sei hei atuang position hei lou tawna bammei tuang the. Kumna kathumhmei khou sei atuang luan hei ai Indian Armed Forces khou commission officer khat swna bammei hei lungcgakmei tuang duan khou akhang apui apu ruina kasiamhloumei na ram mak nga, maansei swna kasiamhloumei na ram mak nga, akhang Ravguangc ruina nzianlouna akhang now gaymei anow ni tiilou the. Kumlana anow kanei ni gaymei kanei naina bam the, hei ni Ravguangc tuang suaihiam lou taw mbuna lou tawna bammei hei salou ni e, Ravguangc ta thuanc ku the, kumna kaniw nunc guayna ta ni thuanc kuna bammei tuang the. Kumna padeihmei khou heikumhmei tuang opportunity, Voices Unveiled, Guikhan khatni nangniw tuang team ta ni, nangniw ta ni mpeyna chakhwang swlou e, nangniw ta ni congratulate swlou ni e. Kumna aniu tuang area khou, aniu tuang region khou heikumhmei hei reyliangmei swna patna bam the. Kumlana aniu tatang ngam makmei tuang reach hei duna kumna opportunity aniu maansei nunc, aniu zat nunc hei ni meic rammei tuang thei kam tang a kam tang nuhmei heikumhmei tuang experience swmei tuang laeng palan bammei tuang heikumhmei tuang opportunity khatni kandih ta service, kandihmei khang service swna bammei hei mpeyna gay hak ge alungning sing rui ni, nang ta ni khatni nang tuang team ta thuanc kulou ni e. Kumna ai taw hei kalou ta ni Guikhan rui ni salou kan the, kumna taw Indian Armed Forces Defence tuang spokesperson swna taw ai swna bammei tuang the. Kumna region, North East region khou Meghalaya, Mizoram, Tripura khatni Assam, lower part of Assam hei state padeih tuang responsibility hei ai lou tana bammei tuang the. Kumna ai hei 2006 khou commission sw tuang the. Kumna 2006 khou ruina kahouhmei tei sei nganvmei lung tana bam hei about 20 years of service ai taw ai tana bammei tuang the. Kumna mathang mathang requirement naimei tei kumna nang thalou pu thani kumna mathang mathang daw kai ni dawlou puni. Mpeyna kha thuanc ku the sir, nangniw introduction ti chuyna tiilou kan the. Mi khou katin kha sa haplou nimei tum thu sir ta first time 2024 August chang kha programs inaugural Pathfinder tuang inaugural program khou kumna riulou e. Mi khou ta ai anchor sw kan tim ho, record sw khang ta ho ai phanglou khat mit ke sir tuang speech first day riulou khou ta speech ni kingtawlou the, mi ganv khou ta first time ningtawloumei hei anchor sw si audience bam tuang padungc ai record swlou khammei tha gay ni tuang e twmei ta meic kingmei na rap makmei wider audience khang tiilou e tu tha gay hak nimei e twna kumna laaloumei khou ta Children Festival khou ni kumna sir tuang speech kingtow chamlou de re. Mi tangv ta asei hei mbuna wider audience khatni thaymei thay makmei azuh khang sir tuang pary ra ncham nuh khang kumna personal swna meic rui thay ni mak guay thay nuh khang ni tiiloumei khang ta ni kumna acknowledge lou dat nimei tuang the. Mei tha, anei kahu khou introduction khou saloumei kumna aniu Zeliangrong Inpui khou sir ruina first commission officer swna gutlou kan e twmei lun khou ta, aniu tuang mei rammei rammei tha aniu Ruangmei na si ram khatni aniu Zeliangrong Inpui aniu ni dai si hei na ho bam tuang hei mit ke sir rui first de kummei tha ho tabui khou ruina nang tuang journey ta kasa share swlou pu o bui khou ruina inspired swna mi ta kahaw kan tuang cho twmei ta ni tina salou pu. Mpeyna thuanc ku e, kumna ai United Builders School khou ruina atuang education hei nursery khou ruina class 10 phau kulou tuang the. Kumna kulouna bammei tuang ganv khou tei mpeyna kha inspiration lou taw e. Kumna hei tuang kandih hei struggling swmei tuang kandih e. Struggling sw e cho ki Ravguangc rui aniu khang opportunity mpeyna tiilou e. Kumna heipui tuang opportunity hei thow kum ruina lou taw thay tu thu lou nuh puni de twmei inspiration rana lou tawna bam khwan e. Every day of my life, ai ruina school kuna bammei tuang ganv khou puipu ruina struggling swna aniu ta kasiamhmei education luan khou thay mak khe, tu khang zang khang thay mak khe, puanpiu luan khou thay mak khe, hei kaguayna khou kaniw ruina struggling swna bammei ta how mak ganv khou o, thei duan thangc maansei khat swna lung mak thu nuh mak khe twmei hei ganv khou tu ruina arana zauc patna bam khwan e. Kumna zauc patna bam tuang ganv khou tei challenges mpeyna guan e. Glamours, glitters twna aniu sana bammei ta temptations hei mpeyna guang e. Tabui kumna sa ni cho, kumna school tuang ganv khou sinina aniu tei hei, heikumhmei hang ta khang, duizak ta khang, ram ge thei marble kap ta khang, aniu lau ganv khou aniu thay ni, heikumhmei tei sw khang mpeyna temptations hei mpeyna guang e. Hei tang khou ruina nisa tuang, addictive swmei tuang puraeng hei, heikumhmei mei pammei nunc na tuna bammei ni nai bam khwan e. Heikumlana biri zangmei kummei, khaini tuang kam tamei kummei, napzauh zangmei heikumhmei tuang ni mpeyna temptation guang khwan e. Heikumhmei cho ki Ravguangc ruina nzianlouna tw ni ni, puipu ruina kalumloumei tw ni ni, heikumhmei ruina ata hei gaeng atana bam khwan e. Kumna mi tuang ganv khou tei ai hei maansei ruina lwmlou nuhmei maansei khat, ram ge thei a man of value, hei hei sw taw mak nuh mak ge twmei akhou alungning khou convicted swlou khwan e, nimlou khwan e. Khou ta everyday school ku kayna bam khou ta ai hei tei tamna bammei tuang the. Ai hei lou ni e, ai hei heikumhmei sw ni e twmei tuang ni ai specific sw mak ge kummei cho ki, you know, I've got to be a man of value. I've got to be a good human being. I've got to be, you know, an obedient child. Hei ta alungning khou tiilou bam khwan e Ravguangc ruina. Kumlana apui swmei ruina ai class 7, 8, 9 kummei tuang ganv khou ta ai zibri na tana bam ganv khou ta apui ruina rey reyna guangna kalumlou rap bammei ta atuang testimony swna atana bam tuang the. Ma karara gay tui the, akhang aluangmei tuang thow lun cho twmei tuang khou heikumhmei tuang akhang angakmei tuang da bam khwan e. Kum siki apui hei rey reyna guangna akhang kalumlou rap bam khwan e. Hei ganv khou tei Ravguangc tuang suaihiam mpeyna tiilou bam tana khwan the twmei ai lwm the. Heikumna ai ni khou tei karam ni karam ran the. Kumna heipui tuang class 10 phau tu kulou tang lana ai class 11, 12 kana kahaw lana Shillong thang tei Saint Anthony's College thang tei atuang education, further education ai kumna louna ta damei tuang the. Kumna lou tang damei tang tei kumna graduate ni heipui tuang college khou sw da the. Kumna graduate lui ta tangmei tang tei international relations, political science khou ai master ni kumna sw da the. Kumna master luina bam rap twmei ganv khou tei ai London School of Economics bang khou join sw khang research, tau, akhat project khan phang ai London ta khang luilouna bam tuang khwan the. Heikumhmei cho ki, apa ruina ata puatmei pu ruina, e abung, research kummei education, further education ta kai dana khai nang commission officer ram mak ge the, gazetted officer sw khang karam ni the twna apa rui ni ata mpeyna ata kumna encourage swna bam khwan e. Hei ganv khou ta ai exam tei kumna thaulouna patmei tuang the. Kumlana first attempt, without any coaching, without any help, other aid, ai maeng kumna Ravguangc rui suaihiamlouna first attempt khou ai kumna patmei tuang the. Hei kumlana saengga malung khou ni mathang mathang kumna ta kaina bam tuang the. 2006 ruina ai commission sw tuang the. Kumna hei ganv khou tei aniu Zeliangrong Inpui tuang community khou swna thu baihmei thu nai bammei ta ai swna thu thaylou mak khe. Kum twna probably, you know, I would have been the first, you know, Indian Armed Forces Commission Officer. Aniu tuang Zeliangrong Inpui community khou ruina ai bam khang ni nuh e twna ai masaklouna bam tuang the. Mpeyna kha thuanc ku the. Sir ruina first attempt without coaching tilam ta ho, hei bar zay kalou ta ho, meic guayna compete sw dat kung pung di he twmei ta. Kumna salou ni the, baihmei azuh ni pat dat bam sini aniu coaching khou focus sw gaymei. Kumlana coaching la mak si panuhmei potential nai bam sini coaching la mak ta ho, coaching la ngam mak ge tw ta ho twmei meic rana ta tina discourage mei azuh ni nai. Kummei ki sir ruina ni saimei guayna chu dat than nuh khang successful swmei khat ruina without coaching kumna tuang kau kumna exam azuh ni clear sw nuh de twmei ta ni kumna share swlou mak khang ta thuanc ku e. Kumna sir na 20 years thu kumna tat gutlou kan the twna salou the. Kumna sini tin kahu nung training dau kum tuang kasak ni kumna salou pu o. Kumna aniu exam thana officer khat sw thena gut khou lena kaling khou officer guan sw dammei tuang expectation ta kumna kasak salou pu o. Mpeyna nai lai. Kumna ai kalou sa tan thuilou makmei khat nai. Kumna apui ruina ai allow swna bammei tuang ganv khou, apui ruina ai lathuan chaeng latrik pumei ganv khou thau ngam ti mak twna, atuang blanket khou tei pheylau nan talou lana, ceiling ru hung tei phian kalou dat lana, lathuan chaeng 3:30, 4 kum khou hei tuang blanket tei sakhan tin chu tim thu ai thau hung ta kumna swrui bam tuang khwan e. Kumna hei ganv khou tei apui tei alung puam tuang ai ni, zip gayna zip bang khou tabui tuang phey kathang bam tuang cho, hei tuang blanket tei kathang ganv bam tuang na ta nzian mak ki twna ai swrui bam ta thay. Kummei cho ki, apui tuang chwn hung ta tabui bo de ki, lathuan chaeng latrik pumei hei memory gay the, latrik pu gay e twna meic ram rui salou tina khwan e. Kamei hei kum twna lathuan chaeng kamei kaithian ta nimei hu tw rana, heipui tuang phey ti hei kathang alouna gaulouna tar rap kan e. Khou ta ai thau thulouna latrik pu rap bam tuang the. Heikum lana heikumhmei hei ntau nganv realize sw da re. Kumna ntau thu apui hei kandaihmei timei thu mpeyna kamei khang simeina bam the. Kum sini mpeyna credit ta kamei ruina ata training swloumei discipline thau zay ni ne, active sw ni ne nangniw student ganv khou twmei ta, akhang atuang lungning khou ram ge the akhou nrimloumei ni. Heikumhmei tuang kamei ruina training ai school kuna bam khou apui ra khat training swlou e. Kumlana training hei 2006 training hei gut the, kumna tingkum khat si kumna training swm tuang the. 1 year hei military training ta kaimei tuang the. 6 months hei basic training sw e, kumna 6 months hei professional training aniu kumna sw the. Kumna officer sw khang commission tuang pau hei churap twmei ganv khou tei mpeyna mei khang neihloumei tuang nai. Kumlana tabui tuang si khou sw puni chu ni, tabui kummei tuang phibam khou ta kai puni chi twmei tuang khou mei lungning khou mpeyna kumna questions hei thanna, mei rana thanna ta bammei ganv nai. Kumna nang samei kumna aniu kakhatmei le reality khou tabui bo, hei mpeyna difference nai de. Kumlana aniu ningmei hei, aniu general public nu tabui kumna ning bo, officers bui tu thu, tam kaguayna, ta ni tan ta mak khe, kumlana nungaina tu lana zang lana bam khang ning e. Hei ta ni, yes, a part of it. Kummei cho ki aniu ai rui salou nimei thu, officer swmei twmei hei, you know, khat ruina Winston Churchill, British mei tuang Prime Minister sw pu samei kumna, with a great power comes a great responsibility, sam ta kumna. Power gaymei ram ge ta nungaina lungmei twmei hei responsibility time tuang de. Activities gaymei tuang de. Kumlana, you got to be smart, you've got to be good in every aspect. Heikumhmei twna kumna military officer swmei tuang the. Kumna training tak bammei ganv khou ranv si e. Kilometer 12, you know, every week pak ne kumna every morning, you know, you have to get up by 2:30, 3 AM sometime. Heikumlana kumna training tei kumna sw bammei tuang the. Zimrina bammei ganv khou kading kading khou sian thau puni. Because you have to be, you know, you've got to be seasoned to face any eventuality. You know, to become an officer, you have to be seasoned, you have to be, you know, you've got to be made as something, you know, as someone who is strong mentally, physically. Ni, heikumhmei tuang nai ti khou thu kaniw mpeyna training ganv khou ta mpeyna aniu ta kumna sw the. Kum ganv khou as, heikumhmei tuang training hei officer thena kalun tabui kum ni sw ni twmei tuang lungning khou ni challenges mpeyna mei khang rui nuhmei lou tow e kummei cho ki. God was with me. Ravguangc hei adaeng khou bam e. Kumna ai Ravguangc ta mpeyna challenge swna kumna lung the. Ravguangc hei akhang tingmei pum khou akhang understanding tiilou e. Kumna Ravguangc ta huayneina bam e. Kumna Ravguangc khou huayneina bam ru khou ta apui na apu swmei rui na akhang huayneylouna bammei tuang duan khou rui na training hei kumna luai pam tuang the. Kumna ai hei episode khat salou puni. Ai hei fear of height, kau mak khou kacham kaimei ta ping tuang. Kumna training ganv khou hei dui zaeng ni zaek thay ni ne, dui khou ni kacham kai thay ni ne, and you have to survive yourself. Kummei ganv khou ta feet 10mei hang rui na kacham kai ni tuang. Meters 4 kummei zaeng khou rui na ni kacham kai ni tuang. Hei ta kacham kai ngam mak tuang hei na ai. Kum di khou thu ai apa kanei ama khou tu phone sw pat the, ai baihmei guay hei luai ngam the. Tabui bui tuang training physical tuang tabui tuang hei ngam the, khui sw ai kacham kai ngam khe sa na. Kumna ama kanei apa rui na kalumlou the. Kakhutmei nunc ni kalumlou e kumna zaeng na khat hei kumna ai kacham kai ngam mak bam timei thu, ganv khat pu rui na sa e, tazuakmeipu khat rui na, Mister Panmei, nang bui sw e na, kummei si kacham kai ngam la ngam cho, nang Nagamei khat swna da challenge sw kan e. Khou ta alung ni khou ta lou tow kan e ai ni. Kumna na Nagamei zat khat swna bauhmei ni, valor naimei, bauhmei, bravery naimei maansei khat swna kummei si kacham kai ngam lak bam khang twmei alung ni ning pat the, kacham kai na kacham kai the. Kacham kai na kumna mathang mathang kumna kacham kai dat kacham kai dat na ai kumna training tei kumna pass swmei tuang the. Kumna ai salou nimei tuang point thu hei tuang ganv khou hei Ravguangc khou huayneymei ganv khou hei, he answers. Suai dat makmei di hei hia. Ravguangc khou kalummei ganv khou, kading kading khou Ravguangc lak ta ma tan talou e, tan zianlou e, tau ni tan talouna bam de. Kummei sw ke training ganv nang ta nang samei tuang theilayna, training ganv khou sini ni God was with me. Purpose naina taguanmei ganv khou Ravguangc na mpeyna tang khalou e kumna na atuang ravsuai hei dalouna ai ma training ni great gayna kumna lui patlouna sei ngammei lung khou ai ma takaina bammei tuang the. Kumna na discipline swmei maansei khang kasiamhloumei twmei tingkum khat daw kasiamhloumei twmei hei nang focus sw mak ge tei thu, nang rui na nang tuang dedication mak ge tei thu pass sw ngam ni tuang ram mak ge. Pass sw ngam mak ga ta kanmei ni mpeyna nai hei ganv khou ta. Kumna ntaimei na khat kanei ni kumna pass sw ngam mak ga ta khat de. Hei kumna na thau thau ni kumna casualties ni nai theihmei sumei ni pat e. Hei kumna na it's not an easy road. Mpeyna elaimei tuang chaeng kam ram mak ge. Kumna hurdles mpeyna nai, nang tuang mind, nang tuang physical hei mpeyna kha kaniw torture sw e. Bui sw tana de ki, like kalou sa kam ta kumna, you have to be prepared. Nang ta prepare sw ni de hei nai kha kiu. Eventuality, rih ganv khou ram mak ge the, maansei nunc, jawan nunc ta, nang bangc khou bammei nunc ta command sw nimei hei, you've got to be strong mentally, physically ni, spiritually. Nang hei strong sw mak ge tei thu sw ngam ni tuang ram mak ge twna kaniw mpeyna training swloumei ta ni, kumna saloumei tuang the. Mpeyna kha thuanc ku the, sir rui na ni 20 years twn training experiences azuh guay tei ni kumna raclou the. Mi khang ta thuanc ku e kumna taw sir rui na service hei san sw guangmei ani kabam babaih khou ni kumna azuh ni kumna tat guang bam kanmei tuang the. Mi luan khou nangniw tuang rules khou rui nuh e tei tha nang khang tiiloumei responsibility ta kungsina handle swlou kanmei kummei tuang experience kummei nai the ni kum share lou po. Mpeyna thuanc ku e. Kumna Indiamei tuang defence tuang taanv taanv hei mpeyna kha neihlou e. Mei khang mpeyna experience ram mak ge the, aniu thay mak thay makmei ni gain sw e. Kumna na India kabam gaymei khou kumna talou the. Ana Kashmir hang rui na, Leh Ladakh hang rui na kahow lana, tau Andaman Nicobar nganvna kumna talou the. Kumna na aniu West bi hang guay the, Gujarat sector khou ni talou the, Central India khou Lucknow khou ni talou the. Hei tang khou rui na, tau Eastern sector khou thu tingkum gay si ni talouna bam, tau ni tana bam tuang the. Kumna na aniu tuang Silchar Kumbhigram base khou ta nina aniu talou, ai talou the. Kumna na kabam kaza kaza khou kumna gay sina Indiamei tuang bam gay khou kumna training tuang, ram mak ge tei meetings tuang hei kum hei kabam gayna talou the. Hei kumna atuang experience khou ai sa nuh makmei saeng ni nai twmei zaeng khou hei tuang specific twna sa lak khe, defence tuang khou ni. Hei kummei cho ki, rih tuang situation ganv khou ai ni talou e. Rih tuang situation ganv khou taloumei ganv khou tei, maansei zauczihmei nunc tuang kandih khou rui na kilometer 10 daw khou kummei ai bu khat daw camping swna bam e. Hei ganv khou tei mi lungning khou kaza kaza pat e. Kumna ai kakhunmei nunc family Akaipui khatni ngana kanei ta galou nduh lana ai tammei ganv khou tei, guang da ngam palang ni ni, guang da ngam palang ni ni, heikumhmei tuang khou mi lungning khou peyna mei tei question sw e. Kumlana, now now hei vacate sw tho, evacuate sw tho twna samei tuang ganv khou kum e ni, mi lungning khou peyna ryanramei tuang nai the kumlana. Heikum bammei tuang ganv khou tei rihpui swmei twmei hei ramh mak ge thei, society khou leader swmei twmei hei, o heikum twna khwan thani twmei ning pat e hei ganv khou tei. Heikumhmei tuang ganv khou tei, maansei, officer khat hei, commanding officer khat hei ramh mak ge thei leader swmei khat pu hei, katuang taanv khou tei professional sw mak ge tui thu, maansei kasinmei hei peyna kung bu e twmei hei ganv khou tei I realize lou e. Peyna khang lesson tiilou e. Kum twna, one has to be professional. Professional swmei samei kiu kataanv thay chuyna thaymei, nang lam khou thay chuyna thaymei ni, hei ta peyna crucial sw e twna salou ni e. Kumna sei viewers pang khou, especially young minds, aniu nunc tuang Zeliangrong meipui nunc pang, community khou young minds swna taanv phuna bammei nunc khou salou nimei thu, you have to be professional. Professional sw mak ge tu thu, nang lou taw ta ni ngam tuang na mak khe. Kum leader sw ni bammei na nang tuang taanv tei nang professional sw mak ge thu, nang leader sw taw ngam ni tuang na mak khe twna salou ni e. Kumlana, India kabang bam tai thang tammei ganv khou ta ai sei, aniu meic gayna khou share swlou nimei thu, nang rui gay rap ti the ni, kumna gay kan ni de. Kumlana, ai anow swna kauna guang dammei ganv khou na akaipui hei ni, Ravguangc rui nzianlouna atuang supporting base ni, kamei hei atuang supporting base talingmei the kamei hei. Kumlana defence tuang service khou hei, meic now ni meic naw ni a part and parcel de he. Kumlana meic now kanei meic naw rui na service tuang luan khou tei, discipline swmei tuang panty khou tei laluailou ngam ge tu thu, atuang service career khou peyna kabiumei nai e. Kum twna, they are also equally important. They are also equally important and they are very important for me. Kumna ai sei officer khat swna, commanding officer khat swna, leader khat swna tana bammei hei, anow, anow nunc tuang support peyna ai lou tawna bammei tuang the, kaniw support tina bam e. Heikumlana, apu rui na saloumei khat nai khou ni, apu ata puatmei pu rui na kamei hei, aram sram ram thang tei lungc a bammei ganv khou, apou rui na kata, kamei service, government tuang service swna tan nina, kata ndiuloumei tuang lat khat nai. Kumna abung, heimei yang nang, nang rui gayna tarap ti the ni, hei rammei nam ta, nang ta chakhwang sw lungc puni he de, nang si ta karapmei ni si puni he. Nang rui gay rap ti gay rap puni the abung de twna saloumei ta, apu ni akhou hei ta salou da mui e. Ma saloumei kumna, thay mak khe ai rui gay rap twna hei ni twna sa khang ni thay mak khe ki. Gujarat khang ni the, South India khou ni the, Kashmir khang ni tat the, Leh Ladakh khou ni tat the, tammei ganv khou ta hei ni nunc na peyna nungai akhang ni. We were very comfortable. Talou bam kathuina khou aniu nungai tuang. Man tau ngan ni we are in touch with those people. Kumna peyna nungai, ma zu zuna tana bam tuang the kumna. India kabam kathuina khou tana bam khou sini, talou taloumei bam khou ta anei khang nungaina anei enjoy swna ta re. Kumna na sana bammei hei, I think one has to adjust. Adjust sw mak ge tu thu kung the. Kumna na, sa bammei ta kumna, nang Rome khou bam khou Roman mei thiak ma behave sw ni de kumna ni. Taloulou bam khou ta kaniw thiak, kaniw rui na tu tumei tuang thiak tu rap de ki kumna tu ni tu ai. Enjoy swna ta rap ni. Man tau ni kumna anywhere phailou tha, we are ready to survive. Ma nungaina aniu ma lungna tana bam tuang the kumna. Experience kazou kazou peyna lou tow de. Tu zangmei khou nganvna, Kashmiri mei tuang tak tu the, Gujarati mei tuang tak tu the, South India mei tuang tak tu the, heikum hei peyna, aniu rui na tu thayna, aniu rui na kaniw thiak ta luaina swmei ganv khou peyna kaniw ni aniu ta nzian de. Ma aniu gayna lungc rap ti the ni, lungning gayna aniu rui lungc rap ti the. I think every nook and corner of our country is great. Peyna makhang nungai e. Salou ni. Peyna kha thuanc ku the, sir na sa chuina salou the. Kumna, quotation sam kumna, behind a successful man is a woman twmei tei kumna, tau, sir kapui khou rui thauna now swna bammei hei tuang credits ni peyna nai the. Kumna kaling aniu kumna sa guang da khwan e tha unfair swmei khat twmei kiu. Mi pi tuang situation guay ta sir kaniw ta ho 1 year training tiilou he commit ki. Ntuang family ta hei tuang training ta mak nga adapt sw tana bammei tei ni ni. Kumna, credits, sir tuang career gayna tat gun nuh khang kaikhutmei rui ni support sw chuina swloumei khang ta ni, hei tuang platform khou rui na kumna credit ni tiilou ni e. Kumna mathangmei swna sir tuang personal habit ramh ge ta tha bui tuang, hei tuang discipline kum tat gutlou khou ruina taw phau e kumna laatowna bam tuang e twmei kummei mansei ruina follow swlou dat nuhmei nai the kumna salou po. Any habits? Mpeyna neihla e kumna, defence tuang taanv, not specific to defence. Kumna taanv hei government tuang taanv, Indiamei tuang government tuang taanv ni thay mak khe ram ni corporate world khou ni taw hei at par swna kaniw government tuang taanv kumna at par swna kaniw louna bam tuang the. Kummei chau ki kaniw rui loumei hei, they look for a man and woman ni, a man and woman of, you know, virtue naimei, discipline naimei tei kaniw loumei tei ni. Kumna na, you don't have to be good looking, you don't have to be rich. They don't look for that. They look for a smart, I mean, a smart people. Ningtingmei nunc twmei kiu, ningtingmei twmei kiu, discipline naimei, punctuality naimei tei kumna loumei tuang the. Heikumna na, ai school kuna bammei ganv khou ai ningtow, meic gayna khou tini ningtowlou di nimei twmei thu, I'm not telling that I'm the best. Mi chau ki, I was quite disciplined. I was, you know, always, I always, you know, try to be punctual. Ai rui na taanvmei khou ta punctual sw sw e. 5 minutes, 10 minutes guang hu khang sw e ai ni. Heikummei ta ai comfortable sw tuang. Exam hall khou puni thay mak khe. Minute ruhna pung guang hu lana ai rana kumna manage sw lana, adjust sw lana, kumna swna bam na ta ai salou ni e. Kumna kading rui guang rap twna punctual sw mak khou rui na kumna mathiu he he na swmei tei ni guang tang langmei tuang, meic khang confusion sw tuang, heikummei tuang nai kummei ke. I always, you know, try to be, you know, always punctual. Punctual swmei khou mpeyna nungaimei nai. Kumna discipline swmei. O tu tu thu o tu khou ni. E kum ngam khe tu, e kum ngam khe twmei ta. Heikummei swmei hei mpeyna kha mei tuang taanv ni mpeyna mei tuang khalou e. Heikumna na aliu sini na heikum ning the twmei ta. Heikumna na swrap twmei kha ta ni. Mpeyna mei tuang taanv kha athei hang taanv mei tuang duan na ta mpeyna atang kha e. Kumna punctuality swmei, discipline naimei. Ramhmei khe tu thei, asei akhang aliumei ai pozi the. Ai sw ngam lak khe twmei zauc tei ni. Sw mak khang. Hei tang khou rui na resilience swmei nai ni. Ai bou kaina bam khou sin thau ni de. Kumna na ai continue swna taw ni twmei tuang khat ni. Hei sw palang a the twmei ta kumna sw mak khang. Kumna small example, ai school kuna bam kan khou mathematics kanei science hei, you know, always, you know, challenge sw e aniu ta ni. Kummei sa ki hei tu rui na ata zay nthaeklou mak ge, hei tu rui na ata nthaek ngam mak khwan e. Khot kaimei ganv khou ta thay mak rap tu tei khau za rap, zo kahang pak ta rap ni. Kading khou rui na pak ta rap za di hei na. Kum ganv khou tei zo nzian nap tu bung si nzianlou o ta ai, nang ta disturb sw the zo le kum sini, ta kulou o. Kaba ai hei na khot kai lang re twna zo sini nap tu nap tuna spoon khou ta nap phuk tuna phuk tuna zaeng khou na mei hing khou na hei kum tuna hei ta luai rap kai ta rap si ni. Kumna thuan dau than nu de tum zau ram khe na. Atuang habit ta ni. Atuang uzo nunc ata nzianlou nunc mpeyna nai hei nunc rui ni kumna kading kading khou ma tang khou lou de sw tana tiki hei swlou tang tu flow ta ta kai de hei si. Kumna na akhang nungaimei ta ni. Hei kummei khou ai katina swmei hei thay mak khe, meic rammei khang thu thay mak khe sa ki hei twna mpeyna tang khou lou e. Kumna stop sw rap, block swmei naimei ganv khou tei, I think you need to clarify and go ahead. Thay mak galou du na ta kai e tu tho. Ni suaimei pana pa bam nu e ram ge the. Athei thang interview swmei ganv khou, exam himei ganv khou ni. Hei tei nang khang kasuakmei pa bam nu e tu tuang e. Ai salou nim tuang point tho kumna na hei tei nthaeng mak nga ni. Ram than tim, ram than tim nang gummei hei thei hang khang mpeyna gay e twmei ta salou ni the. Mpeyna kha thun ku the mi hei challenging sw ha ge, ta high school khou bammei nunc khang ni. Kumna meic rui thay ta nim nga ni thay mak khe ki mei tana si rap mei tuang whole classmate guay si thay mak ge na za dang pak ta bam ram ge. Tuition khou la bam, tuition phau la bammei na aniu question swmei a aniu tuang khou rau ha ge na ni. Aniu kapang ta padam ganv khou rui realize sw datmei, meic rammei pang smart sw ha nga kumna than bammei kaniw ta ni. Kumna mpeyna kha thun ku the sir na ni kumna share sw lou the. Kumna 20 years ta ho wing commander khat swna, hei a rank khat swna kumna join lou the, kumna ki tau service sw sa nga sw guang datmei ganv khou ho aniu tuang nation ta serve swmei a sir khang swna personally we mean sw bo twmei tina salou khou. Service, defense active service khou bammei tu be hei both sacrifice, sacrifice ni the, ma enjoyment ni nai the, facilities timei hei ni, kasing chak na ngam mak khe. Kumna armed forces tuang taanv khou thu, government ruina facilities tiimei hei kasing peyna nai e. Hei tei chakna ta bam ta sa na ngam mak khe. Tumei zangmei khou rui thau lana, pun piu khou rui thau lana, alau nunc ta makuatmei khou rui thau lana, mei tuang family ta zauc sinmei ram mak ge ta hei kummei hei peyna facilities nai e. Kummei cho ki defence service khou thu, corruption twmei tuang hei ni, khat si nai da nuh mak khe. Kumna opportunities peyna phang e. Kummei cho ki corruption akhat ni si swlou rap twmei ganv khou ta nang tuang service record khou ta guang kan ni the. Guang kan e tu thu peyna nang tuang service career hei peyna kabiu kan pan the. Hei kum lana, hei kummei tuang opportunities hei peyna guang bam khwan sin, you've got to be, you know, very careful. Nthuihna nang taanv hang nai. Hei kum lana, defence tuang service khou hei peyna active swna tang kaimei ganv khou facilities hei, aniu khou we have got a system called ration. Kumna ration hei peyna, tu zangmei hei peyna government ruina tii e ni. Hei kum lana, alau nunc ta makuam ruimei, school tuang facilities, kum lana kabam kabam tuang posting tingkum kanei kathumh khou tana bam e na, wherever you go, any time of the year ni, nang no, nang na puatmei no ta thu kading kading, gay ling gay lingmei school khou, Sainik School kummei, ram ge tui the, Kendriya Vidyalaya kummei ni, ram ge the, Defence Public School, Army Public School kum khou, kading kading khou kumna lou ta nang ma, at par, national level khou ma at par hei mi no nunc ta ma kasiamhmei bam nai the. Subsidized rate khou kumna kasiamh the, kumna na. India khou ni tei hei Army Public School kummei hei, one of the best the tau hei ni. Hei kumna hei mi no nunc khang hei kumna, peyna kha facilities hei lou tawna kumna bam tuang the. Hei kummei hei facilities hei peyna nai e kumna na, thay makmei nunc thu thay bam mak kha nuh the kummei cho ki. Why not give a try? Kumna nangniw sum, hei tei ni try swmei ganv khou, peyna facilities lou tawna, lungc lungcgaina lungc bam nuh e na salou ni the. Kumna na, ai rui sa bam tuang point thu, not only armed forces service. Service hei armed forces na tu tuang ram mak ge. Kazo kazo na gay de, UPSC khou ni pat nuh the, ntau hei lecturers khou ni sw nuh e, banking sector khou ni the, tau hei, SSC khou ni the, opportunities hei corporate world khou ni the, peyna ntau hei nai the. Ntau hotel management kummei khou ni na ni, peyna kummei na gay e. Ai rui sa bam tuang point kiu thu, ai rui salou nimei tuang point thu sei hei, it is your perspective. How do you look your service? How do you look your job? Ta media, ta nang swna bammei hei ni, it's really encouraging. Peyna neilou e gay e. It is a vast sector. Media hei peyna daihmei tuang sector de. People are doing really, really doing great. Peyna ntau hei opening up swna bam the. You know, media with AI ni, economics with AI ni, legal, you know, legal sector with AI, artificial intelligence ruina, ntau hei, kariulou lana swmei tuang field hei peyna nai, psychology with AI ni, hei kummei ni peyna niw tau field hei vast area khou swna bam tuang the. Ai salou nimei tuang point thu, Union Public Service Commission hei kummei hei, success rate hei very minimal. As on date, 0.01, 0.02 kummei na de ni. Hei kum khou tei sw ni, I discourage sw mak ge, UPSC thotmei the. I'm not discouraging them. Sw nin the kummei cho ki, sure shot nang tuang backup plan hei ni de sop la de. Backup plan hei babaihmei tuang thiak khou tabui kumna khou ni gut khou to twmei ganv khou tei, it is your perspective. Nang rui zaengmei ta de. Nang ta, ai rui salou nimei tuang point tu, nang rui taanv taanmei tuang taanv ta taanv chuyna, with dedication na taanv mak ganv khou, life is gonna be very nice. Peyna gaymei tuang de, kumna na. Katuang katuang field khou chuyna sw o twna ai ma encourage lou ni the, kumna. Aniu tuang service ni ai peyna neihlouna ai, atuang kahouhmei tuang panty khou ai, student swna bammei ganv khou ai hei lou ni e twna ai naimei khou mi ki cho ki, yes, you know, I would be honest to myself and to God. Ai Ravguangc khou huayney khwan e. Class 5, 6 ganv khou kalum kahouh the ai ni. Ravguangc le akhang India khou, gazetted officer kummei tuang taanv akhang nu tiilou o ta akalum bam khwan e. Akhang hei ti o, hei tei de, hei tei de ai nai mak e. Ki Ravguangc khou ai huayney khwan e. Ravguangc akhang maansei ruina chakhwang swlou nuhmei, ram ke the meic rammei tazung taziumei ruina chakhwang swlou nuhmei tuang taanv akhat, gazetted taanv tiilou o twna ai kalum bam khwan e. Hei ti o, hei ti o na ai nai mak e. Kumna na, ai hei tei follow sw kumei ganv khou ta, ai class sa kam tu kumna, without any coaching, without any aid ni, ai marammei tuang help ni lou mak ge. Coaching ni taanv mak ge, kumna ai focus swna go rap twmei ganv ta akhang tim phanglou na ni. Kumna na I'm very happy about it. Atuang taanv hei mpeyna ai enjoy sw e. Ni, akhang mpeyna ai, like I, you know, mentioned before, perspective de, it's my own perspective. Kumna armed forces tuang taanv, defence tuang taanv, air force tuang taanv hei, it's my perspective. Akhang mpeyna facilities ti e, akhang mpeyna understanding tiilou e, kumna atuang mind hei broaden swlou e na ni. Kumlana, oh, India hei kummei tuang de ke, world hei kummei tuang de ke, oh, hei kummei system hei kummei tuang de ke ni, space tuang hei kummei tuang de ke, technology hei kummei tuang de ke twmei tuang mpeyna akhang, meic baihmei service khou tiilou makmei tuang service ta atuang mind ni broaden swloumei hei, facilities ram mak ge the, experience hei tiiloumei hei ai sa dat ngam mak khe. Kumna I'm really, really thanking God. You know, as we speak now, as we discuss right now, as we interact now, I'm thanking God. Kumna Ravguangc ta thuanc kuna bam tuang the. Apui kanei apu ta ni mpeyna thuanc ku e sei ni. Kanei rui na akhang kalumlou bam twna ai sei ma sei swna bam tuang e. Biu mak khwan sini ai atuang taanv hei neihlouna taanna bam tuang the kumna na. Akhang kalumlou bammei hei anow kau mak khou tu apui hei kalumlou bam tuang e ni. Anow kau tang khou ni kalumlou de. She was my pillar every day of my life ni apui hei ni. Kumna anow kau damei tang thu, anow hei atuang pillar swna lung dat the. Ma anow tang da khou anow nei rui ni kumna atuang pillar swna, atuang supporting pillar daihmei swna kumna swna bam tuang the kumna. Office tana kararak ta exhaust na guang mak ganv khou, kaniw Japan ta how mak ganv khou mpeyna akhang neihloumei, papa kummei tuang de twna kanei rui na encourage loumei ni. Hei kumna na kumna akaipui rui na kararak khou phone sw guangna, tabui kum cho, nang tabui kum cho, are you okay, are you comfortable, nang khang hei kummei thau ni twna ni. Kumna na kalummei le kazauhna ata support swna bammei hei. Hei kummei tuang Ravguangc zauzian paan khou lou tawna bammei tuang e kumna na. Atuang taanv hei ai taanna taanv bammei tuang taanv hei akhang thu mpeyna neilou e. I'm very happy about it. I'm really thanking God about the job. And then I'm really happy doing my job. Mpeyna kha thuanc ku e. Kumna, mansei kasing gay hak ram ge position daihmei khou laa tawna bam sini kamei rui taanv bam ta kamei rui kahaw chang nga neihla chang nga ni. Kumna sa rui na, nang rui na kahaw changmei taanv tawna khatni, kummei tu tha nang tuang dedication ta ni mbu puni the twmei ta ni kumna lwm the. Mpeyna kha hei mi hei ni ravchun ralam ta thuanc ku the. Mammei guayna king a bam gay mei guay ni motivation level ta kahaw bam khang the kummei tiki basic twn kai damei na, tabui thiak khou join sini ram gay tu tha exam ni na gay e kummei tiki sa rui na tina si exam tha nimei ni experience nunc kum khang ni kum salou nu the tina salou. Mpeyna thuanc ku e. Kumna armed forces join sw nuhmei hei mpeyna kachaeng na gay e. Indian Army, Indian Air Force, Indian Navy hei kathumh de hei, Indian Armed Forces na kau the. Defence na kanmei basically. Mei Indian Coast Guard ni kazauh de ki Indian Coast Guard hei, they work in tandem with Indian Navy. Kumna Coast Guard tuang hei katinna kha, Home Ministry rui ni kani ta zauc sin e, kumlana Defence rui ni kani ta zauc sin e. Kumna Armed Forces tuang service gu nimei ho National Defence Academy ta hei ta first entry the. Hei kumlana class 12 khou physics, chemistry, maths hei naimei nunc ni. Hei naimei nunc hei ni, if they score 70% and above. Hei kummei nang ta tingkum tingkum khou policy ta kalai. Kumna 75 ni, 80% ni, 70% ni luaimei nunc hei, they can join as a technical entry officers. Kumna kaniw without writing examination, you can appear the interview directly. Kumna ganv khou thu kumna Service Selection Board hang ni direct kumna sw nuh the class 12 luaimei ganv khou ni. Hei tang da khou, graduate luaimei nunc rui na, Combined Defence Service hei tho du nuh the. Hei kumna Navy kanei Indian Air Force khang naimei nunc rui na class 12 khou physics, chemistry, maths loumei kage nai. Army khang thu kage nai ram mak ge. Kummei cho ki Army khang ni Indian Military Academy khou gu khou tu thu, you need to have physics, chemistry, maths in your 10+2. Hei entry khat da the. Kumna entry kathumh dam rui na post graduate luaimei nunc, PG luaimei nunc khang ni na entry nai. Education corps khang kummei ni. Hei kummei ni ta facilities peyna nai. Kumna na, Union Public Service Commission tuang website khou tu gu ri the ni, they keep updating very regularly. Kumna employment news ta follow swmei nunc ni kumna gu nuh the. Hei kummei hei facilities hei saidaw thu internet tuang ganv the, AI tuang ganv the. Hei kumna na, information is floating every now, every ticking of the, you know, watch. Niw tuang pung ticking swmei, information is, you know, flushing and, you know, floating everywhere. Hei kumna loni rammei pu khang thu, kachaeng khe peyna nai the. Hei kumna hei tu rui na officers tuang level khang the, kumna na, airmen sw ni ni gu nuh e, jawan sw ni ni gu nuh de, Sailors khou ni guang nuh the, sa dau thu Agniveer twmei nai. Mei tuang Agniveer system khou ni guang nuh the, kumlana excel swmei nunc thu kumna mathang mathang promotion kuna nina ni, officers nunc tuang exam tei thau dana, departmental exam ta thau dana ni kumna officers ni sw da nuh the. Kumna even sailors, airmen, jawan hei kummei ni, they get the, you know, all the facilities together as officers. Yes, officer tuang pay thu dai the ni, officers tuang facilities thu, no doubt about it. Mpeyna gay the kummei cho ki. Airmen pang sini, jawan pang sini facilities mpeyna kumna gayna tuna bam. Example khou, jawan swna tingkum ruh dau service sw thei, lump sum khou ni, kaniw tuang tulop ta about 1 lakh per month. Kumna ti e ni. Heikumna kaniw hei service hei tingkum ruhna pungu, tingkum chui service sw mak ganv khou kaniw khang pension, lifetime pension hei kumna ti e na ni. Kumna mpeyna facilities gaymei tuang the, hei zaeng khou na. Active service khou gu nimei twmei thu, focus sw ta guang ram nuh tuang the, meic rammei nunc phang bam ta, why not we? Aniu kumna phang nuh tuang the, kachaeng ni mpeyna nai, kumna aniu khou ni thalou nuh de, we are always open, 24/7 open. Thow kumna rui na, heikumna gu ni ne, interview bi kum sw ni cho, apou le, achai le, twna samei ganv khou tei ni, I am always prepared. Kaniw khou guide lou khang, kachaeng dilou khang ni, ntaw ntaw ni ai chamdana bam de. Atuang phone number ni lou ni, kachu ni kachu nuh de ni. Every part, you know, from across India kumna thalou the, aniu maanseimei nunc khang, aniu tuang community khang, dilou khang ready di the. Dilou ni ni bam bam puni ni. Kumna phang gaymei ni sw bam pu dio. Gu ra bi the thay ra bam tuang he. Aniu tuang perspective hei kalai pat puni na ni. Aniu lau nunc khou tabui sw ni, army nunc operation sw twna ping e ta, army ta how ta pingmei tuang ni. Heikummei tuang phobia guay ta, aniu khang khat sinina ping da khang mak khe tu tuang de. You will come to know by yourself. Tau hei, anac nei hei nai, ngaymei nac nei ni. Kaniw khou phobia mak e. Army, police ta how ta kaniw khang ping tuang khat si mak e na ni. Heikummei tuang hei opportunity re. Heikummei tuang phobia hei laganv khang. Example khou, military operation ta kaimei ganv khou, without a police, a state policeman, kaniw operation ta nuh mak ge na ni. Heikummei tuang kummei, aniu khou thaymei awareness ni kage nai e sa tuang e. Kumna contingency ram mak ge the, emergency ram mak ge tu thu, kaniw defence nunc tuang taanv taanc khay nimei tuang ganv khou tei, local police bam kazauh mak ta nuh mak ge twmei tuang law ni sa nai na ni. Heikummei tuang hei thaymei khou aniu tazung taziumei nunc ta aniu ping ra bam khang mak ge. Thay rap, karam ranna twna gu rap twmei ganv nang ni kaniw kumna tan ngam puni, bau ngam puni tu tuang de. Heikummei khang puni aniu sw khou twna kumna apiak tuang ni kumna ai encourage lou ni tuang the. Sir khou mathangmei questions na Indian Air Force lam khou mbuna thaylou da ni, thanlou da ni e mi kiu thu, aniu rui na service exam khat tha patna service join swmei ganv khou tabui bui tuang branch ram ge ta thei category pang na gay bo twmei ta tin kha explore sw khat lou po. Hei na thun khou e. Ma, commission sw tang bi tang, Indian Air Force khou hei branches mpeyna nai. Fighter pilot, fighter sammei, aeroplane, fighter aeroplane sammei tuang branch khat nai. Helicopter thaumei tuang branch khat nai. Kumna big aircraft, transport aircraft, aircraft daihmei, example khou, aircraft daihmei ntau hei, daihmei lungc khou hei, maansei phay sanei phay tachat phungc nuhmei aeroplane zu nai. Heikummei pilot sw nuhmei, ram tu weapon system sinmei, ram mak ge tu the, air traffic controller, ram mak ge tu ta air battle manager twna sa e, fighter controller twna ai tau, ai rui na tau swna guangmei ni, ai hei air battle manager khou qualify swmei officer the. Kumna air battle manager twna India khou fighter controller tu e. Kumna na ai rui taanv bammei tuang, taanv nei bammei tuang taanv tabui cho tw tiki, air battle manager twmei thu fighter sam ta bammei pu tei guide sw pu the. Aeroplane dai khou tuang da lana ni, kamei rui na guide swna rih tamei tuang ganv khou tei, kamei hei manager the, rih manage swmei pu the. Heikummei hei sw nimei hei physics, chemistry, maths hei mpeyna important sw e. Heikummei na, heikummei tuang rih manage swmei ganv khou mpeyna important swmei tuang portfolio khang e. Heikummei kumna fighter controller rui na control swmei hei, rih ngammei hei it's like 50-50. Fighter pilot khou ni nai the, kumna fighter pilot ta guide swmei pu the, air battle manager khou ni. Heikummei ni kumna nai the. Kumna branches hei mpeyna nai, education branch nai, accounts branch nai, logistics branch nai, hei tang khou na climate sinmei ni, weather sinmei tuang department ni nai. Heikummei tuang hei vast areas of opportunities nai. Heikummei khou ni aniu success swmei sw tang e tei kadoh ramei khou tei ni na ni, mathang mathang kumna aniu gu nuh the, kumna thow kummei selection luilouna bammei na tei ni guide swlou nuhmei na ni kumna mathang mathang kumna guide swlou bam nuh e. Mpeyna kha thuanc ku the, aniu thu armed force ram the, air force na di hei thaymei ni. Kummei tuang ideas gayna zu ni sir rui na kumna salou ta thuanc ku the. Kumna akhat thalou da nimei rui na aniu sir rui na 20 years service guangmei lungc khou, postings, appointments azu ni kumna ariu guang kan the, mi lungc khou ta tabui tei exciting sw liang bo twmei tuang experience akhat ta salou kho. Mpeyna thuanc ku e. Kumna service tuang duan khou hei officers hei mpeyna nai India khou hei ni. Air Force officers mpeyna kummei sw the few, you know, get the opportunity to command units. Commanding officer sw tau mpeyna opportunity the. Kumna Ravguangc zauzian paan lungc khou rui na, ai commanding officer swmei ni, padeih swna sa tuang hei ni kumna, defence spokesperson swmei independent unit swna command swna bam tuang the. Kumna Ravguangc zauzian paan khou rui na, unit command swna guangmei hei, pangu command swna guangmei tuang the. Kumna commanding officer twmei mpeyna power naimei tuang taanv the service lungc khou ni. Officers karei sini commanding officer thu court martial tuang power naimei tuang taanv the. Kumna court martial twmei kiu, defence khou thu aniu tuang law bammei e. Hei kumna na, rihmeipu khat rui na kanu kuan tap mak ganv khou, situation simei ganv khou, rih ganv khou thu, kata sini swlui nuh tuang order pat nuhmei tuang power naimei tuang court martial power naimei CO khou na nai tuang the. Hei kummei tuang Ravguangc zauzian paan khou na hei kummei tuang commanding officer swmei tuang taanv hei luan pangu na swna bam tuang the, taanv kumna phungna bam tuang the. Kumna na, it's very exciting and then, rihmei khat, rihmei tuang officer khat swna guangmei khou, katuang, kamei rui na karamhmei katuang ambition hei CO sw tau khang kumna swna bam gay tuang the. Kamei kummei hei Ravguangc zauzian paan swna bam tuang the. Mpeyna kha thuanc ku the, kummei aniu ramhmei, officer swmei rau ha ge bam sini na thu kummei tuang level kha sa rui na meic guayna ta nang na ramh mak khe, meic guayna community ta zay thaulouna bam tuang the, mi khang ta mpeyna thuanc ku e. Kumna kummei tuang power responsibility dai hakmei naina boss sw bam nuh tuang e, kummei ki godly man swna ni kumna bammei hei ni meic guayna khang ni exemplary sw ha ge twmei ta kumna salouna sir ta ni meic guayna biak ni thuanc kumei kumna salou ni the. Khat thalou da nimei rui na, sir Gurai khou ta ho kumna nang rui probably first bam khang the na nai salou kan the, kummei ki taw swna ho officers na join sw bammei e, sir rui thaymei lungc khou azu daw bam ni bo twmei gaysi hu sw du bam ha twmei tuang ti khan. Aniu Zeliangrong Npui khou ni. Mpeyna thuanc ku e, kumna, aniu Zeliangrong pui tuang community khou thu, tau hei, Indian Army khou, Indian Air Force khou, Indian Navy khou bammei hei, kaguayna lou kariumei ganv khou ta ni commission officers hei kaguayna about 16 to 20 daw na bam khwan de hen tau ni. Kumna aniu community, aniu Zeliangrong pui community hei Imphal Valley khou bamna bammei Churachandpur khou, Senapati khou, Noney khou, Tamenglong khou hei bammei guay ni kariumei ganv khou the aniu tuang group nai. Kumna hei tuang hingsap theilayna thu, aniu hei about 20 daw hu bam khwan the. Only from Army, Navy, Air Force ni, Coast Guard hei kazauhna ni. About 20 daw hu nai bam the aniu tuang community khou hei. Mpeyna kha thuanc ku the. Gay ni gay ha khe kummei tiki, gay ranv ni the ni, gay ranv ni khang the twmei tei kumna salou ni the. Kumna, sir tuang tina kha achievement awards kummei azu ni laa taw bam kan khang the, kummei tiki tina si highlights laa kham bo. Mpeyna thuanc ku e, kumna Ravguangc rui nang khalouna atuang service career 2006 khou kahowna ta kaimei ganv khou, ai close how kam tu kumna, I tried to be always punctual. I try to be always disciplined. Kumna discipline naina, law ta piuna ram ge tei order ta follow swmei ganv khou, maansei ganv khat se khamna ngam mak khe. Kumna kaganv tei follow sw chui thu discipline naina, order tei follow sw chuina swmei ganv khou nobody stops you to get your recognition in service. Kumna na, 2011 khou ta nina ai, Andaman Nicobar hang tuang Commander in Chief tuang ni, commendation phanglou e. Ma hei tang da khou rui nina, 2024-25 zaeng khou tei, Meghalaya tuang Chief Minister rui ni, ata thungkuloumei tuang ni, honours loumei tuang award khan phanglou e. Ai rui na tan tan chuiloumei twmei kau, Meghalaya mei tuang state khou, kaniw tuang khaloumei ni, disaster patmei ganv khou, mai muloumei kummei hei kummei tuang khou, thuanc ku e twna ni, Meghalaya mei tuang state rui nina kumna thungkuloumei tuang, appreciate swloumei tuang award Chief Minister Conrad Sangma rui na ni, hei ni tiilou e, kata ni mpeyna thuanc ku bam tuang the. Kumna, 2025 khou tei, Chief of Air Staff tuang commendation ni, in recognition of professionalism and Honour ni, hei ni akhang award tiilou e. Chief of Air Staff ruina ni. Hei ni akhang kumna tiiloumei tuang the, kumlana 2025 khou ta the, last year ni. Khou ta nina ai defence spokesperson sw dammei ganv khou, Assam hung tuang media kamei rui nina ni award khat tiilou e khang ni. Hei kumlana award hei Ravguangc zauzian paan kumna padeih pungu hei kumna phanglouna bam e. Kumlana meic rammei lou taw ngam makmei tu ni ni ni. Hei kum hei lou tawna bam e. Hei hei ai ruina hei twna ramh mak nga, ramh mak ge the, ai ruina karam twna ramh mak ge. Ravguangc rui tiilou tuang e, kumlana ai rui salou nimei tuang point thu, sai ntau nai, as we discuss right now. Kumna taanv taanv chuyna ni, nang tuang taanv tei, nang ruina kahawna taanv chuyna taanv ni tei ni, pressure mak nga taanv chuyna taanvna, discipline naina, order tei follow sw chuyna, government ruina tiiloumei tuang taanv responsibility taanv chuyna taanvmei ganv khou ni, award just, you know, comes by. Lungning nunc do khang mak ge ta tuang the. Kumna hei kummei lou taw mak khang mpeyna makhang neilou e ni. Mpeyna mei ta motivate swlou e, kumlana taanv hei kumna enjoy swna taanv gu bam hei mpeyna neilou e twna salou ni tuang the. Mpeyna khou thuanc ku e kumna, sir tuang award achievements kummei pang king king kaimei ganv khou, main ta ho, core ta ho, discipline ta ni, ala school kum ganv nai thau kamei tuang discipline ta ruina, tau kummei tuang gaymei achievement azu, recognition azu laa taw bam ya. Niw students kaguayna khatni encouraging ni sw hak pung e twmei ta, officer sw khou rui, dai thau khou rui, kum discipline sw ni twmei tei ramhmei tau kahaw khang kage nai the twmei ta ni kumna salou ni e. Kumna kaganv ni gaisi ta kan the, mi khou sir khou one word na kada khou ni, kumna thanlou ni e. What quality should someone develop if they want to serve in a defense? Discipline. If you were not in uniform for a day, what would you be doing? A man of value. Okay. Typical day as a commander. Brief la bo. Hei one word la hei ki. Oh. Being a commanding officer doesn't mean that you have to be, you know, a man of always danda. Maansei ta baina swna bammei ta ramh mak ge. You have to have a heart of humility. Example khou duina salou puni. Commanding officer swmei ganv khou, jawan akhat ruina, junior officer ruina gualana, salute swlana, akhang, sap akhang mpeyna kukmei naina som, tabui tuang problem chana som ganv, ai chuti na khat ta ni e na som ganv khou ta, commanding officer tuang salou nimei tuang la tho, nang ta thu zaeng runa pungu na, you go for 30 days. Salou ganv khou ta, jawan pu ram thu junior officer kamik dui pat tuang de. Kumlana ai salou nimei tuang point thu, with a great, you know, honor, power comes responsibility som ta kumna ni. Aniu decision tiimei ganv khou ta kalou sa hei zaeng rui sana bam tuang the. Kumlana hei kummei tuang leader khat phung nimei twmei ha, you have to really go deep. No, you have to really go deep. Then only you will be able to command your men. Tuang hei se. Kum ganv khou ta, kum ganv khou ta ai salou nimei tuang point thu, it is not always, you know, running after discipline, you know, do that, this, that. Order ta ram mak ge. Defense khou e ni. Commanding officer swmei tuang gaymei thu, you have to be filled with humility. Nzianloumei tuang ganv mpeyna nai de sa tuang de. It goes hand in hand. Okay. Sky or ground? Ground. Mission success or team safety? Team safety. Order or instinct? Instinct. Silent or expression? Expression. Okay. Training days or real missions? Real mission. Being strong for others or being honest about your own struggles? Being honest. Okay. Remembered by family or honored by the nation? Honored by the nation. Logic or emotion? Logic. What's heavier, responsibility or expectation? Responsibility. Uniform on or off, where do you feel more yourself? Every time. Okay. One day off, sleep or adventure? Adventure. Okay. Mpeyna khat thuanc ku the. Kumna question karuh twn kham muloumei na na thanlou da kham ni e. Sir rui na ni, tau, discipline swmei khatni nang tuang responsibility ta thay chuyna thay khang nai twna salou kan e. Kum da lana, hei before wing commander nang rui na lungc thau ta rui na value, man of value de twna ni kumna salou kan e. Kummei ganv khou kadak dak ge tha nang tuang responsibility le na, duty le na nang tuang value conflict swmei kan kummei nai ta tho bithi khou nang handle sw tuang situation tan. Oh, mpeyna gaymei question ne hia. Kumna na, being in defence, kandihmei ta service sw nina tapanmei thu responsibility di he. Kumna nation comes first always. Duty ni comes first always. Kumna personal requirement thu, majority of the time being fulfilled by my wife. Now kiang tang tang ni. Kumna kandihmei tuang requirement hei, day in, day out, zing khou ni, ganv khou ni kumna guang bam nu de. Mi so ki social responsibility, personal responsibility guay ho. Now kiang tang tang ni. Kum tara close home ta kumna, wife has to be equally responsible. Tana ni kumna kamei rui na mpeyna atuang on my behalf kamei rui na ai sw ngam makmei ganv khou ta kamei tana bam tuang the. Mi so ki nuhmei ganv khou thu anei hei matan chap matan e. Kumna na ai salou nimei tuang point thu, pui swmei, ramh mak ge the, na swmei ni, they are also equally responsible towards, you know, maintaining successful life. Defence khou ni. But for that matter, for any job, any kind of job. Kumna pui swmei now tuang responsible ni mpeyna crucial sw e twna salou ni e. Sam kiu, hei tuang, kapi tuang responsibility hei now swmei phunglou makmei ganv khou, pu swmei tuang mission ta success sw tau, sw ngam ni tuang ramh mak ge. Pu rui na commanding swmei tuang power tei sinthui ngam ni tuang ramh mak ge. Kakhou hei peace of mind kage nai e. Kakhun kamei pressure nai bammei ta pressure kai hap dat nuh mak khe sa tuang e. Kumna na, everything has to be balanced. Salou ni. Oh, okay. Kabi tha tau, now tuang roles ani sir tuang taanv khou successful sw khang gay hak o kan e. Kumna, sir now kau rey ni kumna service join sw rey bo? Ai service join sw rey the, tingkum pangu tang rui na ai now kau dat tuang the. Okay. Kumna ta, hei service khou gu re thu thu hei, kadas na families na lung e thu demanding swmei service mei zaeng rui na kungmei azu khatni now tuang responsibility hei mpeyna nai puni hei twmei ganv khou, bui thiak khou rui na ma'am ta convince lou na ni hei rui sw e tu tha ho nuh pung he twmei ta bui tuang criteria kummei zauc tuang kummei ta love is everything kumna guang ni tuang tina sa la bo. Very interesting, you know, discussion. Kumna anei tuang love story ho, love story mak ge nai ho ni. We just, you know, love at first sight twmei ta de nai ho ni. Kumna, how rap, nzian rap. Kumna kakhun kanei lam rap twna ni. Makau rap, kumna kau rap twmei tuang de. Kum twna, Ravguangc khou ni kamei ni kalum bam khwan e, ani kalum bam khwan e. Akhang, atuang, aruna kahawmei tuang quality hei tiilou o, tuang kalum bammei ta Ravguangc khang tiilou rap twna ni. Mpeyna kumna, I'm really happy about it. And then I'm sure she must be very happy about it also. And then Ravguangc zauzian paan khou ni, we are having a good time. Kumna, even in the future ni, nai kumna Ravguangc tu thunc kuna bam puni twmei lwmgaymei the. Okay, mpeyna kha thunc ku the, sir tuang answer simple sw hak nga, doubt khat si ma ni clarity na hak nga tiilou e kumna youth nunc kaguay ni zauc bam khang the twmei lwm the. Aniu, kaganv sw amanmei ta rap nga kakai kakai kha kalum bam rap tu e the kumna ariu rap na sir kai kumna laa kan khou ni tha, aniu tuang career khang ni rap ge tha, family khang ni, hei phone kachuna swna rap ge ta the, kumna bam nimei tuang ganv guay ta save sw e tha, aniu khang ni gay ran pung e twmei ta. Sir na ni living examples na kumna salou khang ta mpeyna thunc ku the kumna. Thaymei heimei dang khou dukmei ganv ta than nimei ni mpeyna kha azu ni naina bam di. Kumna second times na ni kumna interactions mei ni laatow da pung e twmei ni lwm gay e. Kumna ki sai tuang luai kaimei swna thu any message aniu tuang mansei nunc khang rap ge tha, nai ruina than tawlou makmei heina thu convey swlou ni e twmei nai tha kumna sir na khamei swna salou po. Mpeyna thunc ku e. Kumna, gaymei swna, young minds, taanv phuna bammei nunc ram ge the, aniu khou chabuan swna bammei nunc khang salou ni the. Kumna success twmei thu shortcut mak khe. There is no shortcut towards success. There is no magic towards success na salou ni e. Kumna nang success sw kho tui tu thu, ai salou ni thu, you have to know yourself. Nang rana nang lam kathai chuina kathai nge nai the. Kumna nang ai Nruangmei na khat swm zaeng khou na ai Nruangmei e tui tu thu, I have to know about Rongmei very, very clearly. Arana alam than than chek thing nge nai the. Atuang weakness, atuang advantage, ram ge the, aruna tabui phau nai bo, tum tuang lam the nang rana thai chuina, thai kage nai bui sw tana cho de ki, every type of interview, Nang lam than puni. You have to know yourself. Ai Nruangmei nunc khat swna, if I can't speak Rongmei properly, hei ta atang suanmei the. Kumna Nruangmei nunc khat sw e tu Nruangmei tuang lam ni thak chuina thay nge nai e twna sa e, mak gayna khou remind lou ni the. Kumna na last khou salou ni the. Aniu thu, aniu zat, aniu Nruangmei zat thu, aniu Nagamei zat thu, aniu hei lau tana guang e, lau tana guang ganv khou tei, lau dawna tei rei Christmas lui rap, lau daw thei rap di hei la ni. Kumna lau daw tamei ganv khou tei, tabui tuang, aniu bui swrei liang bo. Bang dala pana bang kru na ni. Bang ta chap chuna karum tuang de. Bui sw twna di ki, hei tei preparation hei na si. Lau tam khou, bang karuna, karuna kumna aniu kumna sw dri si. Karuna rap rap hang ta ni. Kum ti khou rui na, taanv ta paeng pat tuang. Kummei zaeng khou rui na preparation hei gay mak ge ta thu. Ai preparation sw mak tabui kumna success sw ni na ni. Therefore, preparation hei sw chuina sw khang kage nai the. Preparation hei sw chui rap thu, nobody will be able to stop you. Maansei khang khat rui sini, nobody stops. Nang ta khat si ding da ngam ni tu ram mak khe. Success kiu nang de sw ngam ni mei. Success kiu nang rui sw ram ni tuang. Maansei rui sw lou lou ni tuang ni. Success sw ni tu thu, nang khou nai the de, twna salou ni the. Kumna na, Ravguangc rui na, aniu maansei kathuicna tei hei, chabuan kathuicna tei hei, special, unique, akhat, akhat khat swmei hei, anei khou nung atuang message ni salou kan the. Nangniw meic gayna hei, ganv khat ganv khat swmei hei, unique sw e, special sw e. Kumna Ravguangc na, aniu khang akhat, akhat khat tiilouna bam ta the. Lou taw ni pi thu nang rui di the. Kumna nang sw chuina swmei ganv khou, prepare kalou bang krumei tuang pri ta kumna bang kru hei, kru chuina kru na lau tammei ganv khou tei, lau daina daw ngam hei se. Lau daina daw ngam hei tu nang lau dai ta tu nap thay kei lou taw puni he. Kummei kumna nang prepare sw chuina, ntau school kumei ganv khou prepare sw chuina swmei ganv khou, suai makmei 100% sure nang lou taw puni the twna ai lwm e. Kumna ntau ganv hei close akam tei kumna mobile, TV rui na, AI rui na mpeyna aniu khou disturbance swmei mpeyna nai the. Drugs rui na thay mak khe. Pan masala rui na thay mak khe ni. Aniu tei hei mpeyna tina, si kugu khang swmei tuang mpeyna nai tuang meic pammei khou rui puni ni. Success sw ni thu hei guay ta mu lou ngam ni di di the. Kumna last kham chui liangmei khou salou ni e. Toward success khou aniu tei sw kham daina sw kham hei mobile la khat the si daw hei. Kumna success sw ni thu thu aram ning khou atuang ram lang, atuang ram chaklou khou thu mobile smartphone hei class 12 lui mak san thu sin mak sin nuh puang e ni ning e. Kumna kage nai khou rui na computer desktop rui na sin tho. Kumna mobile hei ganv pat lana nang tuang taanv ta power na sw e thu suai mak lou taw puni the twna aram lwm lwm the. Hei kumna na, sa kai sa ku ni, sa tuanlou bung ni na bam nu hei guayna the ni kumna viewers guayna call pu kumna sa ki katin ni se lou lou nuh tuang nai the. Lou lou pu tho kumna na, nangniw tuang success swmei ta atuang gain the. Kumna ai ni katin khwan sini nangniw khou salou nuhmei tuang, nkhavlou nuhmei tuang nai ta, I'm always there, I'm always ready to guide everywhere. Nkhavlou khang ready swna bam e twna tang kham sui ma salou tuang the, thuanc ku e. Mpeyna kha thuanc ku the, sa rui na sa chuina salou kan the profession khou personal tuang, ram ge thamei guayna khang ni king a bam gay mei guay ni gang khang the na ning the, kumna khang ni mpeyna kha inspiring sw the, kinglouna bam gay mei guay ni inspire sw hak a bam kan the twmei lwm e. Kummei ki mi pu tuang interaction kinglou khou inspire swmei na rap makmei, mi pu tuang wing commander khat swmei, khatni man of value swmei tuang katitna tei si mei guayna practice swmei swna athuan ta khwan zip thau zai mei na kamei rui ta nimei tei delay sw nga practice swmei nunc tei sw khou twna mei guayna ta kariatlouna asai tuang interaction thu khou rui ngalou the. Next episode khou rui mei guayna ariu dan cham khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.